ona ua maua le avanoa ma le afioga i le sui usufono, ia, pe mafai ona aumai loa i luga se i fai le tatou faasoa. Ia, lea ua vaavaai atu, malo le soifua manuia ma le lagi e mama lau afioga i le sui usufono. Leaga o lea e le i tupu le aso, le vaiaso fou, o lea lava e te seei i lou tofi sui usufono, lau afioga i le tai o Liseu, ia, i luga o le polokalame a le Teuteiae mo le uluai taimi i lenei vaega o le afiafi. Malo le soifua manuia. Ia, fa atu, ma ofo atu i lau afioga foi i le fofoga o le polokalame, ia, po o lau tofa Asiata, ia, o le Vaaimalae, tainane foi ia lou soa le susuga ia Leiataua. Ia, malo le soifua maua ma le lagi e mama. Faatalofa atu foi i le paia lasilasi o le tatou atunuu, tupu ma ee, ia, o tapaau ma aiga, aemaise foi malu i faleupolu na tofia, ia, faletua ma tausi, aemaise foi i le faagaloina ia i latou o tatou ositaulaga, ia le, o lo o faapea ona faanonomanu i so o se fatafaitaulaga i so o se itu o lenei atunuu, ia, aemaise foi atunuu mamao o lo o ee ma papaaao ai. Faatalofa atu ma le agaga faaaloalo. Amata atu ai. Ia, lau Afioga i le Taioli, e le na ma le laina le amataga o lau savaliga faapolokiki. O lau Afioga se tasi o faipule sa tele au upu na fai i le FAST. Sa tele foi taimi e faailoa mai ai ou finagalo. Sa tele le taimi e tusitusi mai ai i luga au anava. E i ai ma le itu foi lele pei e te vaai maualalo i le tulaga i ai aoaoga ma vaega faapena, ae ou te fai atu leaga sa i ai le taimi na i ai le polokalame sa ou faasoa ai i le mataupu lea. A o lea la ua alu alu suataga o le vaatele, o lea o le a ua tasi le tofa o le a e la sui. O lau faafesili, o le suiga lea la e faia nei ona o le finagalo o le itumalo, ae o i ai sou finagalo? Leaga o lea ua faailoa mai o lea ua e faia le finagalo o le itumalo, a o le fesili lava ia, o e malie i ai i lea mea, po o le mea o lea e te alu tau fai le finagalo o le itumalo, a o e loto i ai i le suiga lea o le a e faia e le se tamai suiga? Faamolemole tatou amata ai. Faafetai lava Asiata. Ia, ou te iloa ou te muamua atu faapea e tusa ai ma lau saunoaga i futia ua sola. Ia, e i ai se talitonuga maualuga i so matou vaivai. Ia, o ua fuli atu o tatou tua i aso ua tuanai, faatafea atu foi i le auau o peau. Ia nisi o tatou tala na felafoai, ia o mea faapolokiki e pei ona silafia. O le amataga mai o le savaliga sa saili se avanoa, ia oo ai foi i totonu ma fai sii le lima e fia tautua i le itumalo. O le faatinoga o le tautua e pei ona fesiligia lau Afioga e fai i ona vaega uma lava e vaavaai po o fea itu e ao ona fesoasoani ai i atinae e fai ma poloketi. O a lava ni auala e mafai ai ona tautua ma ave fesoasoani i le itumalo. That's the job description. E le o faapea mai le tofiga o le faipule a mea e alu e fai po o fea le mea e taaiga i ai ia isi ma isi. And o lou la talitonuga i lenei taimi, ia, lau Afioga, ituga ua ou alu ma lou mautinoa, ia, o i o le auala lautele lama i tulaga tau atinae ma upufai o Malo. Ia, pe o se avanoa foi lenei e asuasu atu ai ia ma Vaimalu i Puega i outou finagalo. Ia, ona o a foi ni tulaga na i ai fesouaina o faamatalaga felafoai i lena taimi, ia, pei lava ona ou tau faailo, ia, o le tulaga o le sailiga o le avanoa i totonu o le Maota, ia, e faapena, sa avatu, sa aumai foi, ia, sa felafoai lava. A o le agaga ia e pei ona i ai i le taimi nei, o le titi, pei foi ona saunoa le Afioga i le Tama o le atunuu, le Susuga ia Laauliamaletoa, tatou taumafai e opogi faatasi, tutu faatasi mo se manuia o le tatou atunuu. Faagalo futia ua sola, tatou tepa i tua, ia o lona uiga toe faaletonu ai foi. A o le tilotilo agai ia i tatou uma, ia lo matou fesoasoani lea ma le agaga faaaloalo. Malo, malo faafetai, faafetai tele i lau Afioga Taioli. Lona uiga, e atagia mai o upu na faalelea ma mea uma sa i le amataga o taaloga o le polokiki. Na pau lona, na pau lava lona faanoanoaga ia te au, ona o le fai la o taaloga o le polokiki lenei, a ua aafia uma ai ma mafaufauga o le toatele. O le agaga foi lena ua afua ai na e silasila foi, na tele ai lava lau alualu lena vaitaimi, ona o tulaga o vaega. Ui o lea, lea ua e saunoa i le tulaga lea. O le isi vaega ou te faafesili, faafetai tele, faafetai mo le faamaninoina, faafetai foi i le toa o lou loto. Leaga e le faigofie ia tulaga, o lea e pofalaga le faafofoga mai a le tatou atunuu. Lua o lau faafesili, e i ai lava se mea ua tupu i le HRPP ua afua ai ona liliu lava lou lagolago? E i ai se mea ua tupu? Ese mai le finagalo o le itumalo, ae faamata foi la, e le i leva atu nei na fai le faalauiloa a Valasi. Lea foi na alu le HRPP ma faapea mai, e te le tau alu le Malo, e te maua ai faamanuiaga mo lou itumalo. E i ai se mea ua tupu, e i ai sau oe matau, o a ni aga, o le a se vaega mafai ona e faasoa ai, aua le faafofoga mai a le atunuu, aemaise foi i latou e lagolago i le Vaega Faaupufai a le FAST, aua o lea o le a e filifili e te tamoe ai. E i ai se mea ua tupu i le HRPP faamolemole? Malo faafetai Asiata, ou te iloa e lelei lava le faamanino o tulaga uma. O le agaga ia pei ona fai atu o le fia tautua, o le tautua e ofo atoa. E le manao i se tautua foi na e alu atu a o la e i ai se mea e ponatia ai. Pei ona faailoa atu i lau public announcement lea na fai ananei i le aoauli, ia lea na i le gagana faa-Peretania, ia o le faanoanoaga ona o le taimi lea ua aapa mai e matou te faamavae ma tofiga. Na i ai lava lou talitonuga o le a le Malo e tulai mai, o loa e opogi ma talia le faigamalo. O le a le tu, o te, ma le agaga faamaoni, lou lava ia talitonuga na o au. Ou te le i fia alo ou te faapolokiki. Ou te le i fia alo ou te faapolokiki. Na ou fia alo ou te tautua ma fai se mea faatino se auaunaga e sili mo lou itumalo. Ae o le tulaga foi lea, lea na ala ai ona au talosaga e pei ona faatonu mai e apalai, na ou talosaga, leai lava se vaega na faapea e lapelapea ai le tapenaga ave atoa le pei o le mea masani pe a talosaga mo se galuega. Ia, ma alu ma le agaga mautinoa ma le agaga mama e fia ofo le tautua ma le itumalo. Ia, ae ona ua aluai, aluai, ia o lau matau, e le o le tulaga lea na ou fia tulai mai ai i le tofi lenei, o le o i faamasinoga, o i faamasinoga, ia, ma tulaga foi ia e aumai le faatonuga a mea, alu ese mai ma le mea lena, leaga e a ma a. Ia, o lau talitonuga, e taofia ai faamanuiaga mo tagata o lou itumalo. Ou te le i manao e aafia lou itumalo ona o se lagona po o se faaiuga e fai e le faipule. Aua at the end of the day, o le faipule e should be a servant to his district. O lau na, o le job description na, e lou na talitonuga. O le mea lea e faigata, e pei ona e saunoa, e le faigofie lau faaiuga ua ou taunuu i ai. Ae e aumā uma nisi ni ou lagona, e taoama uma i lou tilotilo na ala ai ona ou fia step in le mea lea, serve my people. Ia ou tautua i tagata o lou itumalo. Ou te le manao la i le ituaiga mea lea pei o le mea lea e lapelapea mai ai foi nai isi itumalo pei ona silafia, la e ua aafia ona o le tulaga lea, ia avatu foi feteenai mai. Ou te le i manao i le ituaiga mea lea, leaga e ne i satia ai le maaveave le fua, ia ona fai mai lava, ia pei ona e silafia Asiata, ia o lea ua silafia uma e le atunuu, ia tulaga ua oo i ai nisi o itumalo ona o le tulaga lea. Ia, ou te le i manao la e aafia ai la le Vaimauga 3. Ia, pei o le o lau na vaavaai ai, ia, e lelei le ua le tutusa ma le taitaiga sa ou manatu o le tulaga lea e i ai pe a ou tulai mai, faigofie ona ou faagaoioi ia auala e fesoasoani i tagata o le itumalo. Ma le agaga faaaloalo. Faafetai Taialii. Lona uiga e mafai ona ou faapea atu ua sese lau faaiuga na fai muamua. E mafai ona ou faaaogaina le faaupuga lea. Ua, o lea ua e saunoa ua le o lea. Lona uiga ua e alu lava, ua e kofo i ai, ua faamaonia. Lona uiga it's like an admission, ua sese, ua sasi foi le faaiuga ua e faia muamua. E mafai ona ou faaupua faapea, o le a sou finagalo? Lau Afioga, e mo le, o le tulaga ia faa le human nature. O le tagata ia, o le faiva o le tagata o le sese. And it takes guts to admit you made a wrong decision. And sometimes, o le tele o taimi, seivagana ua tatou oo i ai, ona tatou iloa loa lea o le faaiuga fai. Aua e sili ona, o le tagata pito sili ona lava lona silafia i le laasaga lea ua oo i ai, o le susuga ia Laaulialemalietoa. Ia, pe o tatou to i tua le ata i le savaliga po o le auala na asa mai ai foi ia tama o le atunuu lea ua seei mai le tofi. O tulaga lea. So, if we ask for anyone that understands le mea lea ua alu ai, e le faigofie, manino lelei ai le susuga ia Laaulialemalietoa i le tulaga lea. E i ai foi isi tamalii o le tatou atunuu na i ai, ia pei foi o Lealailepule, na amata mai le tautua HRPP, alu agai i le tautua, toe sau le HRPP, ia e i ai taimi o le natura o le faapolokiki, o le taitaiga e tilotilo atu o le mea e manuia ai le itumalo, ia e faapena se lagona e pei ona taumafai ai i lenei taimi. Ma le agaga faaaloalo. Malo faafetai ia Fiti Leiataua. Avatu le avanoa i ni au fesili faamolemole. Lau Afioga, o le fesili ua sao lava, ua i ai se, ua i ai se, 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 se taimi ua tau afaina ai le filifiliga a le itumalo ona o se poloaiga a le Pati? Pei la o le faataitaiga o le, o le faiga lenei o le faapea mai aua, aua ne i o se isi i o e apalai i le, i le faiga lenei o le poloketi. Ia pe, pe se, po, po isi foi tulaga foi o lo o aafia ai, o i ai se taimi ua poloaiina ai ia Vaimauga 3 e le Pati aua le faia le mea lea e tetee ma lou finagalo, e le, e le o faatasi ma lou finagalo. Lau Afioga pe maua mai, o le, ua i ai le talanoaga faapati ia matou ia e toalima lea ua seei mai foi i luga e co-chair. Ia, e matou te o atu e saini ia se tusi e faailoa ai o le a matou faamavae ese mai ma tofiga faa Sui Taitaifono ia po o le co-chair. O tulaga la ia na ou matauina e faavaatuia ai so'u taumafai faafaipule i le tausiga o le itumalo. E pei ona faailoa atu i se vaega foi na ou taua i le taimi ua sola. It's not the title. It's not the title. It's the responsibility. Leaga na sii lou lima ou te, ma lou talitonuga, afai e manuia, ou te alu e oversee ma vaai ia, o le afai o le JD ga a le faipule. Ia, ae afai la o lea ua saunoa mai ia le Vaega Faaupufai ou ese mai, oh ia, ua la tuulafoai po ua ou lafoaia ia tiute sa ou manao ou te sau e fai lou leo ma fai so'u sao mo le itumalo. Ae e le o le vaega la lea, e pei o le mea lena na ala ai ona tau lou mafaufau, afai o le faiga lea, e sili toe lafo i le itumalo, fai mai e latou le faaiuga. O i latou o pule tonu ia. O latou e tatau ona i ai le pule e faatonu mai e latou. Pe mata e manao pea la e alu pea ia le latou sui, po o le HRPP, po o fea la ou te manao i ai. Ia, e aumai lava le pule ia i itumalo. Ia, ma le agaga faaaloalo. Ou te iloa, ou te iloa o le, o le, o lau faaiuga e le se mea faapea na te i au ae la ananafi fai, a. O le, ou te masalo e tele se taimi na build up ai lau, lau silasila. O fea tonu le taimi na amata ai ona e tauloina pei lava ua sese le mea lea ua e i ai? Well, pei ona faailoa atu, na amata mai lava i le taimi lea na fai ai talosaga mo le avanoa, mo avanoa ia Taitaifono. Na ou matauina loa la ua amata ona sau, ona faapea mai le iugafono, ia mataulia e fai lava e le majority, o le pati e faapena. Ia a ua ese ai la ma so'u talitonuga, faapea mai ia isi, ia aua tatou te apalai, pe faapea, ia ave le tusi lea e tetee ai i le poloketi. Ia ma le agaga faaaloalo ma lou faamaoni, leai se vaega o ia mea na ou laasia. Na fai lelei lava lau tusi talosaga, ave i totonu. Ia, o le mafuaaga foi lena lea ua tofia mai matou e matou te co-chair. At least o la e mafai ona matou share ina ia le vision mo le taitaiga o le itumalo. I le taimi na e faamavae ma le HRPP, ua i ai se lua fesootaiga ma Tuilaepa talanoa person to person, or na ou faalogo atu nei i le taeao faapea mai ua leva e te le i toe alu atu i se fono. Ia, o le tala moni lena. Ma e atonu e eseese foi tagata ma o latou matau, Ia, o le tagata foi e tonu lava le tagata i ona manatu, ia, ma ona lagona. O sou vaivaiga, ia o au o se, ua ao na o se tamaitiiti, tulou lava, ia, le tapuai mai a nai ou aiga, ia ua faaee ai foi ni ia suafa e tauave. Ae ou te talitonu, e fou au i totonu o le Palemene, ma e faigata foi ia te au ona alu atu tau faasoa ni ou lagona i le va lea i le ava fatafata ma le ma tulaga faapena i toeaiina ia i gatai. Ia pei o le tulaga lena, ia ua ou pulea lou loto, ou te le manao ou te alu e faatautee i toeaiina ia ma o latou finagalo, ae sili ai lou see ese ia au ia, ia agai i le mea o lo o la ou te tilotilo atu, o la e ua agai mo le development, mo le progress o le tatou atunuu ma le faigamalo. Lelei. Sa mafagafaga le lua fesootaiga ma le Palemia? Aua ou te lagona sa faigata foi ia oe lou alu e te lua fai lou finagalo foi ma vaai se lua talanoaga ma le Palemia. Sa e mafagafaga ma e lagona ua sao le, i lou lagona ua sao le mea lea ua e faia i le lua feiloaiga? Iloa e tautala au pe na atu e atonu e ese le faitau a isi, ae ia au lava ia i lau approach o le Afioga i le Palemia, faatoa ma feiloai ia i totonu o le Palemene ma le Susuga ia Laauliamaletoa. Uluai taimi na faatalofa ai lima ma le Palemia, maua le mafanafana o se tamalii e na ou iloa i ina. Ia, pau lava saunoa mai, o ai se taimi, o ai se taimi e afio atu ta feiloai, ia faapena. Ia, o lea la na maua ai lava fesootaiga, le gata i taimi o totonu o le fono, ia, ae maua ma le avanoa na ou talosaga atu i ai pe ua atoa se masina pe a, pe maua se avanoa i lona ofisa ma ma feiloai ai. Asiata? Ia, faafetai, faafetai ia Leiataua, faafetai foi i le Afioga i le sui usufono. Ou te fia afea le vaega o le poloketi, aua o lea e faafetai pei o i lea e afua mai lau tau matau atu, o i lea e pei e tau lilifa i ai le vaega o lou le ioeina o mea ia e mananao mai ai le HRPP e tou te saini ina ia outou faamavae ese mai ma le, aemaise foi o lau Afioga le isi. O lau fesili tuusao, faamolemole Taioliiseu, e le ona o le mafuaaga o lenei suiga atoa e te manao e te taitaia le poloketi? Se aumai na sou finagalo. O le uiga o lau tala, pei foi ona ou faapoipoi lilia i le amataga, o le toatele o tagata o lea e kiga i le transitions lea ua tupu. And I must say that, ou te iloa foi o lena e te silafia. Ae o le aoga, afai foi o le taeao manino lenei ma le taeao afua, ua ou manatu foi lea lau Afioga i le sui usufono mamalu, faataatitia uma mea i luga o le fola mea uma, ona faitau mai lea o le atunuu i lou loto. Leaga na pau lava lea o le mea la e gaugau uma mai. E leai foi se agaga i tua atu o le tatou faatalanoaga nei, ina ia uma ae ai ua tulituliaupuina ia oo i se isi. O le agaga maualuga ina ia manino le silasila a le atunuu, aua e le gata foi o e o le HRPP, a o e foi o le FAST, ua tau fai ai uma le matega i lenei mea ua tulai mai. Le agaga la lena lea ou te manatu ai foi au ia, ina ia avatu sao au faafesili e le alo foi i le ata o le laau. E le o lou naunau e te taitaia le poloketi, le mafuaaga o le suiga atoa lea. E mafai ona e saunoa i le vaega lea? Faafetai lava Asiata. O le tali manino ma le ma ou te le taumuaalo foi e tusa ona tuu mai le faafesili. O le mea mautinoa, o la e ua ou i totonu o le poloketi. E leai la se vaega mea o lou faapea o lou naunau ina ia ou pulea le poloketi, aua o le ma galulue soosootauau ma le va faalegaluega ma le Afioga ia Nonu i le taimi nei, matua vavalata o lo o ma fesootai uma i tapenaga o le poloketi. Ae o le faaiuga lea e fai mai e le HRPP mo matou e o atu e o ese ma i, o lona uiga, o lea o le a manao e aveese atu matou, a o la ua we are already there. E tusa la e sese la se pe a faapea mai le saunoaga o lou fia i ai i le poloketi. No, I'm already there. O la e ma te galulue lelei ma le Afioga ia Nonu. A o le taumafai la lea o le HRPP e motu ese atu ia avanoa ia, ia, e pei ona ou fai atu, e leai la se uiga na ala ai ona ou finau i le palota. Leai se uiga na ala ai ona ou fia faipule, ona ua momotu ese atu ia tiute ma tauave e patino e tatau ona tauave e se faipule. O le, ua leai la se uiga. O lou na talitonuga. O faapea, afai o le faiga lea, e leai, o i lea e tatau ona ou alu e fai sou sao, fai sou leo mo lou itumalo, auala atu loa i le FAST. Ia, o lau ma le agaga faaaloalo. Lau Afioga Daioli.